Biyag ti tao. Rumar, lakay, handa ka magayaman. Kumusta tayo pagnamngay? Nabayada mong tayo gatgata nga matalon. Uwan ba kay? Nagsabat kami, ti presyo kayat na. Di, kung naman no di mo kabalan ti kayat na presyo. Apay, nagdiskitaram iti inayon mi ti kwartata ngay. Bakit? Inayon ko, tayo inabak ko iti palutan. Anya? Kunak man no inidjamon ti makisugal. Italang manan bakit? Naimbag nga rin ta nga bakak. Ada inayon ko. Maudi day tapan nakisugal mo na. Di ka katiagong ungat bakit? Sana balita na nga bakak mo. Naswerte ak iti kakasta. Uwin nangam laglagi pamasan ngag nanayon ti swerte. Magbaybayag, bawian da mo lakan ka nagita nga babakam. Ay na. Nay, apayan bakit? Anya, mapaspasama ka niya mo. Diyak man ang mula kay. Manual daw nakastuyak. Agura ka. Kaano tayo naudi pa nagbinulan mo? Ha? Ayaw ang agpaiso niya. Diyak mo malagipon. Ay, tinasaya at agpilas ka, tagpa-check up ka. Amangan mo't no aginaw ka. Ha? Kasta nga tang agpaiso? Ay, alang nga rod. Kuyogan nak man amapan iti doktor. Lakay. Naimbag ka pa'y mare. Manot tawon mo, ngam nagsikog ka pa'y laang. Ngam siya kay awanan. Napukawan tinamnama mikin nila kay ko amaadaan iti anak. Lumakay kun bumakit kami ngaminan idinagasawa kami. Ay nakinapudno na mare, di mininamnama da ito'y kanila kay ko. Ang nupay kasta, naragsak kami lata. Tablesing mananda ito'y kada kamay. Nagbiit nga glabas ti aldawan niya. Balasitangan kan bariton dagiti anak yu kin nila kayo mo. Huwag nga rod. Ay wan, anda ka di bungan dagitay manggayaw. Agdawat ako ma. Ay adoa. Sige, tapagulyak to nila kay ko. Ipanto nila kay ko ije balay yu mare. Ay na, agyaman ak mare. Oh, para Jessie, si Cam nagayam. Mamunag ka, Nih, anya tayo awit mo? Mangga pare. Imbilin ni Marikate kanibagat kaw. Siya kung tinangyag ta madamati luto ni bagat kaw. Ay, sige. Nung kayat mo, mapantay iji likod ti balay ta, adda ngamin aramida ki jay. Anyat kuku amaya pare. Ikak man iti vitamin dagiti tarakin ko amanok pare. Dagiti pangpalot. Kunak mano insardeng munay da bisyong pare. Sag paminsan lang pare. Imbag man tadi nakaungtan di bagat mo. Saan nga gungat da jay? Ta kanayon mo ti panangabak ko. Kan itad kumot kan ko na ti abakag. Ha? Kan no adda abakag. Igatang mi adagos iti talon pare. Anya? Di limawan tay saksaka atalon mo. Wala pare. Katas ng palot na dyan. Lalaki ka no to'y si Kuko, lakay. Ay, kat nasaya ta. Tapno, ado ti mangiwaras iti apelyido. Uwan kati pagyamanak, awan nakita da problema iti si Kuko. Talaga high-tech ita amin na niya. Sana kasi diyon una na panawan. Sa mula maamuan no babae, wano lalaki ti anak mo no naipas nga yan. Uwin nga rod Panagkunak, swerte ta na ita sikog mo bakit? Ta manipod in sikog mo rita. Adong tinaipundar ta. Ay, uwin anya. Ay na, sapay la ko mga rod at agnanayon da ito swerte talakay. Uwin bakit? Ket an nadama ka na yun ta salon at mo ha? Tapno na salon at tumot ta anak ta nga ipas ngay mo. Uwin ka di lakay. Ay, anya nga tano ay bakpailaan ni nanang dito'y balay. Tapno ang dakat-gadwak no kasi awang ka dito'y balay. Ay, kat nasaysaya at manan, bakit? Nanang, nagsakit una yung tityan ko. Aga nakaksan. Anya, ayan nga min ni Romar.
Pumanaw-panaw pa ilang amain katambo na mo't nga asidagan ti panagpas ngay mau. Tsak kabala, nanti sakit ti tiyan ko. Mabantayo ni di hospital. Unay kamutan, Romar. Amumat nga si dagan ti panagpasngay ko. Ngam pumanaw-panaw ka pa ilang mat. Ay na, di kan agunget bakit ang mga mabignat ka. Ala, aginanakan, tapno daras ka pumiksa. Ay no, nagluk magtimpas ngay mga anak ta. Nagwapo pa Kaing ingas ko launay. Ngamatan. Nagmalas lakat da tao na. Apay, anyat pagpupuduta masimang pad, Romar. Nabakak man na. Sayang di pustak. Ita akla anabak. Medyo dakkel mat di inabak da kanyak. Bakit? Ay bon, ayan tayo anak ta. Inala ni Mari LV, mayatan launay ka ni baby. Pagayat na ray-ray-awan. Isubli na mo la ka no madamdama. Makay, ayo da tinga ubing, LV bakay. Man-manong agsangit, man-manumat nga umisam. Huwag narod lakay. Nadlaw kumot day ka. Ngam gagangay nala siguro ta ubing pay mat. Maalagon dawaya mong ti kaadda na dito Ta isublik manen no madamdama. Ang mga nusap-sapulan dan. Naimbag man ta kaya't nang ipabulod to'y ubing kadata. Tapno maaramid na dagiti trabaho na iti unag ti balay. Maala upa man pailaang taurnusak to'y bag nga ayan ti gatas na. Lakay, sa bali mo ti mapalpali kun iti naudi nga anak ta. Nga anya bakit? Special child sa amat ti anak ta. Anya? Pagkunamad. Basta, kasta ti madmadlaw ko. Ado dagiti pagilasi na kasaan anormal ti anak ta. Anya? Ay saan? Jack makro na kasta ti anak ta, Kati. Kan isunsamot ngagmamalas sa kijisugalan. Taday ta anak ta ti mangmang ta di ti malas. Anya nga'y taramidan ta. No, anya min tinangin inawam Tapay nagbali na kasta ti anak ta. Apay siyak ti babasulam nga'y. Tinasayat, ipa-check up ta. Kit sapay ko sana pudno ti atap ta. Lakay, husto ti atap ta. Adda na'y dumduma sakit ti anak ta. Adda diferensya na. Ay, Jack Maklon dahi tang obing. Isumot lagayam ngagmamalasak. Kunak no swerte dahi tang obing. Problema mat gayam tinsangbay na kadata. Anyalagan ti ibaga dagiti tao. Abnormal ti anak ta. Katuray siyak mata. Jack mat kayat ka daw aware ng abnormal. No kayat humare. Da kayon ti mga aware iti anak me. Han? Sigurado ka, Mare? Ay, kayat milaunay, Kayat nga tanila kay mo. Kayat na dayjay. Tana asidagan tirik na iti ubing. Takanayon ko kat nga rod abuludan kada kayo. Alang nga rod, ampunan yun tanak may, Mare. Ay na, Mare, ang mga numakmaklaat ka laang. Ang mga nupagbabawyam to day tanga aramiden nyo. Saan? No kayat yung agaramid tayo iti kasuratan. Tapno nalawlawag ti saritaan. Ay, adan anak tabakit. Hun nga rod lakay. Kasladyak pa'y lapat yan nga adan ibilang tanga anak ta. Huwan nga rod bakit. Agam mas daawak. Apay nga ta, ngayon pampundan kada tatoy anak da. May salaang ti amok arason. Tana sa uy idi kanyak ni Marikati. Adi na kayat ti agaywan iti special child. Anya? Anya na niya nga angot. Mas lang na mapupuuran bakit? Ala, tay insaang ko iji kusina. Nalipatak na dyan lakay. Ang dasok nagtao di di kusina. Mauram sa mo ti balaytan. Ala, huwag ngagpaiso. Irar mo ni baby. Darsam,
Agkid daw ka iti tulong ti karuba, tamang kita kiti kagawaan ang kabalak amay salba. Darasam tanay na puskulon ti asawk. Ay nalakay, awanan. Naming pinsanan adin maputi balay da Mari LV. Adamak iti sumagmamano ang kagawaan daan ay salbar Ay, pudno tayo hatap ko, amalas na diyang ubing. Kita, manungal daw na pala kadakwada, ang kas jayan, tinapasamak. Ayun, anya. Ay na, naimbaglakit din tasan na data tinakapasamakan, dayjay. Naimbag ko nam, tayong paampunta adagos na diyang ubing. Taro saan, agmamalas na pala ko mga gingga ita. Mari LV, makipagladingit ak itinapasama kiti balayo. Ay nahagyaman tayo laangan, tawan na dangran kada kayo. Ay, huwag nga rod, Mare. Ngam nagkasang. Awanin balay ni. Kat anyat plano yung itaning ngay, Mare. Ijay kami pailaang kabang-ibang abarangay nga agnaad, Mare. At datay basit alote nila kay ijay. Patakderan mi iti uray basit abalay. Kentap numaliklikan dagiti chismoso kang chismosa akaaruba. Amang ibagbaga amalas kano ti anak mo nga impaampon mo. Lakay! Lay, apayakas na tilangang bakain. At namanin naawat ko asurat manipod ijay pagadalan da James. Kahit, anda tinakalanan iti surat. Waiver mat, lakay. Waiver para ite. Gaputan na laing iti sports ti anak ta. Maysa ni James kadagiti napili nga agbalin nga scholar. Kabalan na nga ta. Ay nalakay agtalag kakadi iti anak mo. Nalaing ni James. Iso apirmaan tanda ito Ay katuwanan na. Sa bagay, di tanton problemain ti panagagal ni James no kaskasanaw bakit. Unay ka matan, Romar. Kastamlatan na ka na yun. Di mo matan idyan ti arak. Minalam ka matan ngagbartag. Di ka man kung diungar di ta kasi. Malaki din, ikaw na kiti makanta mabisina kon. Anyat na sila. Tay ugot ti kamuti na alak di tarubayan, ha? Anya? Rabi, ugot ti kamuti. Wala ka dito sa balay. Kapag di ka mauma iti ugot. Anya kumatigatang ko nga iti masida. Kat di ka matmangyawatan iti pagpalengkek. Awan may gigam ang kakwarta. Ay, kat agtrabaho ka ngamin Kanain lang siya kaon. Makauma kayo mo ta bibiyagan. Na? Ha? Dayta ngamin kat. Tadi mo inan-an na dandagiti na ipundar ta sa nikwa. Nalaing ka ngamin ngagbisyo. Gumaliwat ka man. Kagpay sumat. Adong agpayso na ipundar ta sa nikwa ide. Gapo iti panangabak mo iti sugal. Ngam gapo matlang iti sugal na ila kumaaminan. Nakautang ka pa yan. Sumardagan. Duraban ka ni. Umanaw ka dito sangok. Tamang ano anya ti maramit ko ka. Di mo kaya tadanggan dagiti ibagbagak. Gapo tamapaysuan ka. Mrs., nalpasan ti ayayam ti anak yo. Kat kablawan kayo mat. Dakkel apakaidayawan ti panangabak ni James. Saan lang apara iti pagadalan? Nudikat para iti lugar tayo. Agasam, gold medal tinahakot na. Mabalinan nga ilaban para iti International Olympics. Ha? International ko na yun, ma'am? Ay na, marigrigat kami laang. Ang mga nudakkel ti magastos para iti dayta. Di kayag danag, ma'am. Awan puspusan nyo tada kami ti makaam mo iti dayta. Romar, kitaam ka di. Kitaam ti adda di tayo screen ti TV. Apay ka di. Nagsakit ti ulo na tao to makari ka. Kitaam ngamin, Ha? Damari LV kan pari Jess na kita Tay barito nga adda di ta nagtengaan dati kitaam. Matmatam. Ha? Tay anak tangay nampunda mo na ito. Wan, kitaam Nagadutin na kaukur amin dalya iti tenged na. Kat saan la day ta? At dada pa iti sa bala pagilyan. Anya? Nene.
Asa na nakadanon da ijay? Lakay, jak laing pag-arop nga agbaliw amaming pinsan ti panagbiag ta, gapo iti anak ta. Agasam, napadasan ta pa yung tinapan iti sabali apagilyan, gapo kankwana. Gapo iti anak ta amin lang ito'y bakit. Nalaing namin. Sa lang iti sports ti paglaingan na. Uray ti pagadalan da, nga uray bagbagada nga da di prinsyana. Ang ti pagyamanan ta, sana grabe. Mild laeng ti kasya kasasana. Wan nga rod lang ay. Asino nga'y ti mangipagaro? Agapo kankwana kat napadakil tapayan ti balay tayo. Mari LV, Pari Jess, at kami. Ha? Ne, da kayo magayang mare. Malao mo nagkayo Wala, umay kayo. Agyaman kami, pare, mare. Agyaman kami, pare, mare. Ala, agtugaw kayo mare, pare. Ay na, nagdakkelan ti balayo, mare. Gapo amin kini James nga anak tayo da ito'y mare, pare. Ha? Kat pagyamanan mi, tada kami tinagbalin adadakkel na. Hindi mi rin pakarop. Akastuyin tinagbanagan ti biyagyo, gapoy ti anak mi, mare, pare. E dinto tada kami. Mamimpinsan na, naikisap ti pagbiyagan mi, gapoy ti sugal. Ha? Oh, mare. Imay kami, sublian min ti anak mi kada kayo. Anya? Wan, mare, pare. Pasensya kayo na, naamiris mi ngaminan ti bigdut mi. Ti panang ipadawat mi iti anak mi kada kayo. Saan gaya marumbang nga ipadpadawat ti anak? Di mat adda saritaan kan kasuratan tayo. Asa inyo nga aramidan ti kastamaray. Kasuratan la dayta. Sana nagnay ti attorney, mare. Dakkel ti karbangan mi ti anak mi. Sa pasensya kayon. Masapo la sublian min ti anak mi, ta mailiw kamin kankwana. Anya? Yeah. Anya ti aramidan talakay. Awan mat karbangan takin ni James. Saan tamat apod no nga anak? Nakasaritak ni James. Di na kaya ti mapanitayan ti nga pamilya na. Uray di na kaya ngamdagi tilat tadadakkel na ti masurot. No siya, awan problema na anak dakit nga ron. Ni James ti pampanunutag. Kaasimat no, pwersaan tang alaan. Anya ti aramidan talakay. Tara siyang matiagrobot akati. Nakapaypayag ka, aldawan. Masapo na mayawitan ti anak tayo ti puder dagi diyang agasawa. Isura ka ti mayroon rano din. Wan, umayan. Mala, mapantangarudan. Ang pagluganan tangay. Binulod ko tayo tricycle ni insan ko. Tapno da pangiluganan ta ka ni James kan nagiti gargarat na. Nala, mapantangarudan. Agturungan dito'y damari kati kan pare Roman takay. Alaon dan ti anak. Alahos doon, hindi ka nagsangit. Patibkaram ti pakinakam mo. May ruwam tantumot laeng nga awanan ni ti puder ni James. Maasya na kiti anak ta. Agsangsangit iti silid na. Di na kaya ti pumana. Mala, inta pa'y lakasarsarita ti anak ta. Bayat nga awan pa'y nagigidadakil na. Ay na, nagpartak mo ti pa nagpataray mon. Overtake ka nga, overtake. Kamkamaton ta ti oras ka ti. Ay sus, nagkurbaan dito. Hindi ka overtake ha. Ha? Ano masabot na truck? Diyos lakay. Kasladyak pa'y lapat yan tinapasama ka dagiti kumari kan kumparita. Wan nga rod bakit? Oh, awan mangipagaro pakasto ti pagbanagan da. Saan da nalasatan ti panakadisgrasya da? Wan nga ron. Mala, tumulong tayo ti panakalamay da. Mangtad tayo ti gastusan ti pamilya da. Oh, wan bakit?
Kaasi nagtinapanawan da nga anak na. Tanagindandamot na napimusay. Biyag, di tao. Zeus, iho, adda ka manan dito'y kwarto ni manong mo. Manon abulan tinapalabas, manipod iti naipan ti kapsat mo iti mental hospital. Aging ga ka diit, kat di mo pa'y lamaaklon tinapasamak kan ko, ana. Saan nga rod, mama? Nakaragragsak mo't nakit kitaan. Kaslawan problema na. Ngam apa yan nagbanag akas dyan. Nakapsot nga minti panunot na iho. Di nakabaala na baklayan no adda nadagsan aparihot asumangpay kan kuanan. Mama. Agduma kayo iti kapsat mo. Tanapigpig sa ti pakinakam mo, Zeus. Sipod pa'y iti babasit kayo. Nadlaw kunti kinakapoy iti kapsat mo. Di na maaklon ti panagsinada iti babae nga inayat na iti kastaunay, mama. Kat iso pa yung tinakapukawan ti limbong ti panunot na. Uwan nga rod, anak ko. Agsaga na kanyak dahi tiyay a babae. No agsabat ti dalan mi. Ikaro na tinapasamak ka ni Manong. Ha? Anya ka di daytan nga ibagbagam, iho. Awan mo at akin pagayatan itinapasamak. At tinasayaan, agpulas kakitin, tamapanta sa rungkaran ni Manong mo ita. Awanan ti gatas ni Sayon, anak. Naudin tay tinimplak itay bigat. Sige, nanang. At dapay matkit dinabati ang kwartak. Agudungak no madamdama, tay nakgumatang iti gatas na. Ay, masya nakiti ubing. May ramramanan iti kinarigat ti panagbiag ta. Jak pagbabawayan ti idadatang ni Sayon kadatananang. Taiso ti inspirasyon ko ita. Di mo pa yan na ituloy ti panagadal mo. Makauray day tananang. Ubingak pa'y mat. Maituloy kung tulat ta ti panagadal ko. Basta ita, kayat kayo atulungan ang mga iwan kinisayon. Tani, bakit kayon? Ay, dumakkel ni Sayon nga awan amana. Ala, saan tayo na pagsaritaan ti may papan iti day tananang? Agrubat akit din. Tainak gumatang itigatas ti apo ko yo. Dituyak langin, mama. Saan ako nga umasidag ka ni Manong? Da kailangan no kayo tiyo. Sige, iho. Sikati makampo. Mabit lang nga rota kasaritak tay nurse amang bambantay kan kuana. Sige lang, mama. Manipod dito ayan ko. Nalawag lata makita ti ayan ni Manong Brian. Kimot to. Kan lima kay tilangana. Tay matidugmat ng ti iming kan barbas na. Aging kat kaano nga ta akas ta ti kasasaad ti kabsat ko. Anyamat ta nagasgasat na. Tiyak kabala na kita ang tilangana. Rumarakon. Tauraya ko ni mama itayang tilugan. Ni, Maureen, si Kamat Gayam, sombra ka Ay, agyaman nak, friend. Ay, adagayam imot ko agatas kan merienda para kin ni baby Sayon. Ala, nakababain mo. Ay na, awan ti rumba nga pagbainam, friend. Ay, wan, ayan ni Sayon. Ay na, mailiwa ka mang rayaw kan kwa nakit. Ada ijay likod, aw-awiran ni Nanang. Jak ngamin makawayas dito'y balay no makitkita na. Kumarayo lat ta kanyak nga uray adda aramida. Ay, no apay mo't ngamin ang nagbalin ngay responsable dagiti dadakkel na. Siya kung tinagbalin nga ina ni Zion, Maureen, manipod imbati ni Hasmin kanyak. Wen ngam kapukan kwa na in sakripisyong ti panagadal mo. Pati dagiti scholarship mo napukawan. Masya naklakot nga rod kan friend. Nadala ko mamaramedak. No makaurno nga, ituloy kong tumanan ti agadal.
Ay, no kayat mo. Isarak ka iti kumpanya pagpapaayak. At dabakante iti kina janitress. Ura, part-time ka lang, no iso. Ah? Ikatuan ano mabalin lakit ni. Kabailan matkit din ni nanang nga iwanan ni Zion. Kan may sa masapul ko at talaga ti trabaho, friend. Kani, pimigsamot din nga aggatas ni Zion. Alang nga rod, agsagana ka. Taikuyog ka inton lunis si pagtrabahwak. Nagdakkel ti kumpanya pagtrabahuam, friend. Naimbag ka pa'y, natalgad din ti pagpirukam dito eh. Ay na, tinapatag, nakabiro ka matan iti pagtrabahwam. Ay, naimbaglangan at nasingpot tayo HR me. Kan amamok ngamin, isa pinatgan na tikid daw ko ano mabalin, kat ag part-time ka pailaang. Tapno maigiddan mo ti panagadal mo iti panagtrabahom. Kabailak nga ta? Kasanon tay busbusan dananang kansayon. Amangan no saan nga umdas ti sweldo, no igiddan ko ti ag-eskwela. Ay na, di ka di madanakan. Tulungan ka matkat. Ganda aramidam, inutam nga alaan nagiti units mo. Tapno di ka marigatan. Kitaan tayo saan nga ag-conflict iti schedule mo. Uray iniinot lang ti panagadal mo. Tinapatag, makaturpos ka. Dakkel ti panagtalit kuken ka, taam mo ka nasirib ka. Ay, sige panawan ka pa ita na isurot mo tan nang itinaskan nga aramidam. Say-say atin ti trabaho mo, wan? Uwan mo rin. Agyaman nakmanan. Agbayag kayo ka dito opisina, mama. Dito'y kayo na mangal daw, tagpa-ordera kiti makan. Kaya't ko lang ti pumasyar, iho. Agawid akmat latakos. Anyang harap ti kayat yung nga inuman? Kayat yung tagkape? Mala si katibaka mo, iho. Amumatan no anya atimpla ti kayat ko. No sugar. O sige, mama. Ito kaw yung pala nga ron. Tapangur-urayan nyo iti kape. Tagpatimplak iti janitress. Good morning, sir. Ma'am, adto iti kapeyo. Thank you. Ha? Ada ka di pa ipaaramid yung kanya, sir, ma'am? Awanan. O sige, mabalin na kami na panawan. Sige nga rod, ma'am, sir. Mama, mabigbig yung kaniday chay a babae? Sana kasigurado no iso day chay ti. Iso day ti nobya ti kabsat ko, mama. Uray ladawan lang kinakakit-kitaan tayo ti nobya ni Mano. May lasing ko. Masiguradok na iso day chay. Ala. Agkapitakit din, anak ko. O anya, kinasarita nakakadin ni boss, idimpan mo ti kinid daw na kape? Saan? Ngam, sa bali ti panagkita na kanya. Naklaat la siguro, tabaru-aro pa ti nakita na. Ngam nasingput da, nang runa ni Mang Pasita. Ngam tay anak na. Kasla kumilaw ti mata na akimita kanya. Kasla kagura na. Ha? Ala? Saan matakas Jenny, sir? Naragsakto pa makilanglangin kada kami. Naira nala sigurong anda parikot na Iso akas ti tinakita madjar na. Kat no nagsingpot ni sir. Muray kamatan. Nagsimple ti ipaparamid ko ken ka. Ngam di mo pa'y maaramid iti nasayat mo. Sir, pasensya kayon. Diyak ngamin naawatan tay instruction nyo itay. Pimanaw kayo ngamin adagos, sir. Kan may sa kinadjanitress ti inaplayak. Kat panagkunak, saan ko alin niya dagiti ipapaaramid yung Sumungpat ka pa lang? Sir. Sir, siya kung tagkit daw iti pasensya para iti gayam ko. Siya kung ti mga ramid iti papaaramid yung kankwana. Si kakabiti nang isarak iti dati a babae, Maureen? Uwan, sir. Sana ga po tadyak pakibibiyangan nagiti aplikante diti kumpanya. Katilamutan isarsarak yung tao. Ay, pasensya kayon, sir. Nagagatmat kit din ni Heaven kan nasingpet. Diyo ko manungtan, sir. Di na pengamin kabisado ti pasikot-sikot diti opisina. Pasensya kayon, sir. Say-saya ate ko no sumaruno. Awanan ti sumaruno.
Sir, maasi kayo kumamat kan kuana. Iso lang amin tinamnamaan ti anak na. Ha? Ulitak, sir. Nasingpot kan nagagat ni Heaven. Kumusta mo ti trabaho mo ngay anak ko? Nasaya at latamat, nanang. Ano saka? Uray ka na yun nakapagpupudutan tay bus ko. Diyak man mo. No apay akas jay. Kaguranak day abus ko. Awan mo't madingar aramidak kan kwa na. Nang runakot kabarbaro akpay la ijay. Ay, kat ano sampay laang anak ko. Para kan ni baby sayon. Nanang, uray kas-kasano. Adda pangalaan tayo iti inaldaw abus-busan tayo. Kan maigitan ko pa'y tag-eskwela. Nga uray basit la ti units ko. Ang ne, di mo kumamot abusuan ti bagim anak ko. Tapno saan kang agsakit, wan? Nanang, sige tagrepaso ak pa iti leksyon ko, nanang. Evan, kabalam ka di pa'y? Awan karbangak asumo ko, Maureen. Jakmot nga rumaangatan mo apay naguyong ni Sir kan ka. Italaang mo takas tiyay. Nga da pagpupudutan na nga empleyado. Kasla daguran ni Sir Siyus kanya. Ngam, apay ngay, awan mati amo kabasol ko kan kwa na. Jak ngamin maranranaan ka. Kasaritak ko mamaipapankan ka. Ay na, saanan? Di mo aramidan day na. Amangan no mairaman ka pa'y. Diyak kaya't apatisi ka at pangipapasan ni Sir itigura na kanyak. Diyak mo't amo tigapuna. Kita, Klein, naging kat kaano ti pagpatinggaan na dya babae, mama. Talaga ka di nga isuday jay ti ex ti kabsat mo, anak ko. Isulaki ti day jay. Dakil ti pamati. Diyak lang amin amo tinagan ti ex ti kabsat ko. Tapos saan mo't nga roda na makasarita itinasaya at ni Mano. Kas jagat nga roda di kasasad na. Damaga ko matinagan ti ex na. Masigurado nga isuday jay, mama. Iso nga ramirig ti amin nakabaalak amang balas iti awanan pa yun. Nawayaak amang aramid, kadinaan mo ang kabsat ko ti inalilaw na. Iho, saan ko maakasta? Maasyan ka ko ba? Di mo ko mariribukan day chay ang babae. Kas makita kat nasingpot mo. Nalaing-laing pamarang, mama. Puutan nyo to'y kunak. Sumukon tumatlaang na jay ang babae. Saan lakit di ama gustuan ni manong mo numaamuan na ti aramida? Ibalas ko lang tinapasamak ken ko na, mama. Kamalitiwagas mo, iho. Bayam ani karma ti mangbalas kan ko na. Nubilang agpaiso ti atap mo. Tsak mauray ti karma, mama. Ngam amang ano si kanto ti pagbalat kanday tangar aramidam, iho. Di kay madanakan, mama. Saan to ang mapasamak na ita? Ne, kunak man nung nag-out kan. Adda ka pa'y malagayam dito opisina, Heaven. Madam Damapay, 5 p.m. pa'y mat ngamin ti sarak ko iti pagadalan. Kat, kumustan nga ni baby sayon? Diya ko nakikita. Ay na, limok magmanen takasano, naglaing nga agatas. Nagbiit ang maibus ti gatas na. Ala, ano sa mon, friend? Sana bale, tamabiit a dumakkel ti ubing itan. Ang masurunak lang amin iti kabsat mo. Basta imbati na latan ti anak na. Adi naman la imbagan o asino ti amana. Tapno da ko mapagdawatan tayo iti sustento ti ubing. Anya ngay, da kayo itan ti marigrigatan. Pero wisyo ti impain na kada kayo. Saan aperwisyo kada kami ni baby sayon? Ay, talaga kay di paliwawang day di ahasmin. Sipod kinaubing tayo, talaga sakit ti ulo ti impapaay na. Maureen. Aging ka kadita kat di pa imawag kada kayo? Di yu pa ilam mo no sa di numanantayan di kasingin mo? Saan pa nga road, friend? Ay, talaga nagduma kayo iti ugali iti kasingin man niya. No kasano ti kinasingput mo? Isumot ti kinawulwul day di kapsat mo. Nagkuna mabalin mo ti agawid? Sir, adda nga minaskan nga asikasok ita. Nakapakada akmatan iti HR, sir. Syaklat ta ti boss da nga HR. Iso asyak ti masurot.
Lepasam ti oras ti trabaho. Sir, importante nga mintaramidak ita. No kasta. Mas importante gayam ti aramidam itirwar ngam iti trabaho. Sige. Once arimwar ka dito yung building, di ka nagsubsubli. Maasyan kayo kumamat, sir. Diyak maawatan no apay kasta lang unay tigura yung kanya. Awan matamo ka basol ko kada kayo. Yam no pa'y kasta. Maano sakta para iti pamilyak ti pa nagtrabaho dito eh. Sige. Nakaamu ka no ipilit mo ti kayat mo. Basta laglagi pam ti imbagakin ka. Nutob nga rin na. Awanan subyam at trabaho dito eh. Apay akas talaunay ti panangisakit mo iti dahi siya babae, si Kamaurin. Masyanak namin iti gayam ko, sir. Ikarkarigatan na nga isaksakat ti panagbiagda. Ada ka di basol ti gayam ko kada kayo, sir? Takanayon nyo ngamin nga ungtan? Awan bibiyang mo iti dahi ito eh. Pati gayam si kaagayam na kat inulaw na. Manangan lilaw na di agayam mo. Nasingpot ni Heaven, sir. Awan amo kay nagrabyado na. Basta ibagam iti gayam mo, asaanan ngagpakpakita pa dito eh. Maasi kayo kumamot kan kwa na, sir. Isapsapar na laang ti panagadal na bayat ti panagtrabaho na. Kat makinunam nga dan anak na. Apay ngamin nga inununa na tinaganak ngam ti panagadal na. Diyo lang amin amo ti pakasaritaan ti biyag na, sir. Wan, adda bibiyagan na nga ubing. Saan nga na nagtaod day kan kwa na, sir? Nagsardeng pa yan nga agadal ka po iti dayta. Itatanadaan iti gundaway amang ituloy iti panagadal na. Da kayo matagbalin na tubong, sir. Nasingpot ni Heaven. Gamjak amon aging kat kaano amaanusan na tikasta at rato yukan kwa na. Zeus, iho. Kitahom ka di da ito'y babae nga ag-viral iti FB. Kaslaad da kaing ingas na. Sigun iti nangipost. Agwalang-walang kano. Kat napukaw na tilimbong ti panunot na. Kaing ingas ti janitress iti opisina na ita babae ah. Wan nga ro anak ko. Kaing ingas na launay. Ay na, anak ko. Hapay akas tamot ng tinagbambanagam. Binaybayam mo ng tibagim. Masapol ang maipaagas ni Yasmin, nanang. At ang nakasaritak nga ahensya ang mabalin amang tulong kankwana para itipan nakapaagas na. Sapay agtangran. Iso adelikado no agtalin na adlaang dito'y balay. Nalangaro anak ko. Tulungan tatikabsat mo takaasimot. Nanang, nangato tigurigor ni baby sayon. Ay katkasanong aruditan anak ko. Itaray tayo iti ospital. Kumusta kan, Manong? Dakilan tinagbaliwa ma. Ala, itultuloy mo tiyagpaimbag. Tapno makarwar ka nito mental. Mayat, ading. Kaya't ko na makita ti anak ko. Ha? Kasta ti kanayon na nga ibaga kanya kanak ko. Tunggal sa rungkarak dito ayan na. Kasta ti sang kabalikas na. Anya? Ang pudno nga ta nga adda anak na, mama. Pinaayabanda ka no, sir? Wan, dada na patagapagsaritaan ta. Ado ti kayat ko adamagan ken Kamaurin. Anya dayta, sir? Jacqueline, pagkarupakas na tinapasamak. Wan, sir. Iso anas kan nga agsapul man ng itibaro pagtrabahuan ni Heaven. Tani, inikat yumutan. Anya pa nga iti pangalaan ni Heaven iti paggatang na itigatas ti ubing imbati ti kabsat na kankwana. Awanan Mabalin ka di akit dawon ti address ni Heaven. Kaya't ko ang makita ken makasarita. Apay ka di, sir. Basta kaya't ko ang maamuan ti address na. Tamapanak itayan na itamat lahing. Sa dino ka nga ospital ti ayanda, anak ko. Saan da ka nga amo, mama? Basta sa pulan tayo kadagay ti ospital.
Sana bale, tayong bagada tinagan ti ubing. Anyan day ti ama paspasama ka na ko. Masapulapan kan tayo ti kinapudno, mama. Madam, jak ni namnama da iti apagdang. Awan nga min ti amo, may maipapan iti ama ti apo ko. Heaven, iha. Madam, Agiama na ka na kayong agina. Tadiyo binaybayan ti apo ko. awan anyaman na, madam. Oh, Heaven, pakawanan ako, ma. Sorry, no, kanayon ka idi nga utan. Sapay ko mata maawatan nak. Ti amok namin ka talaga si ka ti ex ti kabsat ko. Di kay madanagan, sir. Tamaawata ko no apay kagurgura jak idi. Sa anak matkit di anagimula iti sakit tinakam. Medyo nasa irla ang tiriknak idi. Pakawanan nak, Heaven. Wan, sir. Napakawan kayo. Numan-nugot kayo. Pagsisinublatan tayo nga aw-awiran ni Baby Zion. Kaya't kumat nga iwanan ti apo ko. Sapay ko mata diyo pagkadkadan tikid daw ko. Awan ti karbangan mi nga agkad-kad, ma'am. Pagyamanan mi kiti, no tulungan da kami para iti kaanakak. May sa tayo na pamilya. Isong agtitinulong tayo para kin ni Baby Zion. Heaven, ituloy mo ti panagadal mo, tasyak ti makaamokan ka. Ha? Di mo pa kadanagan ti magastos, ta isulder ko amin. Saya atam ti agadal, tano makaturpos ka, agtrabaho ka adagos iti kumpanya ngayan ko. Ha? Ala, nakababain, sir. Oh, please, di na kong awagan iti sir. Siyos ko namlat ang kanyak. Kan awan rumbay nga pagbainam. Syakit di ko maati agbain kan ka. Gapo iti naramid ko iti kalabas. Aramidag ti kastoy. Takayat ko asulnitan ti nagkurangan. Wano nagbasulakan ka. Ha? Agi amanak narad no kasta, sir. Ikarit, ipamaysak ti agadan tapno makalpasak. Kat tapno may pasnek mo ti panagadal mo. Da kami pala ang ti mangaywan ka ni Zion. Tane, nakapsutan ti inam. Naimbagla iti balay, tada ti babaunan nga agbalin ayaya ti kaanakanta. Biyag, ti tao. Sa dino tinangikarga amin ti uniform ko, Auntie Biring. Adda iti kabinet mo, Anton. Awan mo ti jay. Nakahanger, nakong. Na kayo man langan ti mangsapol ante. Itay pa abirbiru kang awan mat. Inwara ko kumaano adda. Mabitla ang nga raw ta siya kung ti mga labarok. Ni mami, rimor ka din? Nasapa rimwar, tada ka no meeting da. Ala, agawaan nyo nga rin ti mga alay ti uniform ko. Tapno saan nakamala daw iti klase. Kasapulak ti kwarta, mami. An-anom ti kwarta, anak ko. Awanan allowance ko, kan ado ti babayada kiji pagadalan. Mano ti kasapulam, aya? 10,000, mami. Anya, an-anom ti kasta kadak kalagatad. Kan allowance ko, kan pagbayad ko iji pagadalan. Nagado ti mabayadan iji school. Ay, ala, ipalagip mo inton bigat. Ang mga numalipatak manan. Agkapi-kapay ading ko. Adto'y titinimplak akape. Agyaman manang. Itay pa'y aming mingmingam tiladawan nyo kanagitindwang ampun mo. Nagpartak ti panaglabas ti altaw manang. Kaano lang itinampun ko datrina kan Anton. Ita, kolehiyo dan atwa. Manuabulan laangan kat agraduardan. Ay, bumakbakat matanda tao. Kasta talaga, ading ko. Saan tay amalapdan ti panaglabas ti aldaw? At iti regalo kan ka para iti panagturpos mo iti kolehiyo, Trina. Ay, agyaman nak, mami.
Daytoy matiparakan ka, Anton. Agyaman ak, mami. Happy graduation kada kayo, Adwa. Agyaman kami ititulong mo kada kami, mami. Awan anyaman na. Pagrabangak timang paadal kada kayo nga anak ko. Kumusta nga iti trabaho nga inaplayam, Anton? Naawat ka kadi? Wan manang Trina. Kalkalpas lang ti interview itay. Ngam naawat akadagos. Wow! Congrats nga rod na! At damat lang nga natalga na trabahom. Sika nga, kumusta ti application mo iti may sa asikat na kumpanya dito lugar tayo? Nakapasa akiti mo na nga interview. At damanan sumaruno. Ngam amo kadakkel ti chance sa maawatak. Nukas ta nga ron. Congrats in advance, manang. Thank you, ading ko. Naimbag ka pa ay karidad, ading ko. Apay mo't anay bagam ti kasta, manang. Gapot adon, tinatulungam. Ado nga minti kwartam. Saan nakas kanya ka mamirmira o taklaan? Hindi mo sawin ti kasta. Ta saan ka abaybayan, manang? Tano saan aga po ititulong mo kadag iti dadakkel ta iti? Saan ako maana kaadal? Pinagsardeng da kadag iti dadakkel ta iti nga agiskwela. Tapno matulungam ida. Isu adakkel ti na itulong mo kanya. Katadaak laeng met dito'y amang tulong kan ka. Isu ano adda ka sa pulam. Ibagam laeng kanya. Agyaman na kading ko. No nakiasawa ka siguro, may mayat manan. Sipod pa'y idi. Talagang awan planok ang makiasawa, manang. Isu nga rod anang ampunak laengen. Kat ita, nakaadalan nagitidwa nga ampun mo. Wen, kat isudan to ati mangituloy itinarukyak, manang. Isudan tumit laeng ti tumulong kadag iti agkasapulan iti masungad ngal aldaw. Nay, handa ka matgaya man, karidad. Ay, makapanog, manang. Nay, anya ti kayat mo nga inuman, tayalaan ka. Inton madamdamalaengan. Daanton kan Trina, ayanda ka di. Ay, saan da pa'y matanagawid? Ang mga no nag-overtime damanan iti trabaho da. Wano saan, ang mga no andamanan ti outing da. Wano simurutan da, katrabahuan da. Ay, nairuam dan iti kasta panagbiag. Tunggal agsweldo da, gastusin da amin. Wen nga ruda dua atawanan ngagtrab-trabaho da. Ngam awam pa'y pakakitaan ti sweldo da. Unay nagijeng anak ko. Di dan samot amo ti agurnong iti kwarta. Puro gastos ter aramidan da. Manang biring, makaturturog ka ka din. Saan pa'y karidad? Apay aya. At tugaw tapay lang arod dito iti rasa. Taday pagakan ka. Anya day ta ading ko. Manang, nabayagan a panawen asikat iti multulong kanya. Isoan a panunot ko ti agsubad iti kinaimbag mo kanyak akabsat. Sa anak mo't ngagkidkid daw iti subalit. Wano bayad dagita ading ko. Agipatakderak iti balay mo, manang. Anya ay isaanan. Tapno adamot mako na abalay mo, Jakon ka sa pulang ti balay. Bakit ako nading ko? Kan may sa agpadatamat nga awan asawa na. Idunar mo kit di manen kadag itag kasapulan dayta. Tapno mapadasam mo't ati maadaan iti balay, manang. Amok dagiti sakripisyom tapno matulungan na. Sika ti mga asikaso kanyak. Kan kadagiti ampun kuno kasta nga adda trabaho. Umdasan kanyak ti panagnaed ko diti mansyon mo, ading ko. Basta mangipatakderak iti balay mo. Kan saan ang masapul nga inaldaw ti panagtrabahom dito'y balay. Dakkel mo tandaan ton kan Trina. Isuda mo ten ati agluto iti kananda. Kan mangilaba iti murangda. Una, si kangarog ti makaam mo. Noan niya ti pangadang mau para kanyak. Si Kati masurot, ading ko. Nangag ko ti saritaan da mami kan antibering itay agsapa manang Trina. Anya ti nagsaritaan da?
pagipatakder ka no mat ni mami iti balay para kinkwana. Anya, ay, sana mabali na. Makibingay kit din iti tawidan takuma. Wan nga rod Uray ampun talag. Dakdak kelat ti karbangan tayo ti sanikwa ni mami. Gamdaya kapsat na. Ay, wana. Makadlawa ka talagan. Tila mo't mait itad ni mami iti dayja kapsat nan. Kat dayjay mo't nga antibiring. Awatan na mo't amin. Ay, amangan no dita mapupuutan kat maibusan ti kwarta kan sanikwa ni mami. Gapo iti kaiitad na kan kwa na. Agi patakder kayo mat gayam iti balay ni antibiring, mami. Wan, tapno adda pag naudan na. Bakit matan ni Antiyo? Saan ang mabalin nga iti tungpalbiyag? Kat ag naud dito'y balay. Tapno pagserbyan na tayo. Kasapulan na matan ti inana. No kasta, saanan nga trabaho na antibiring, mami? Saan yun, anak ko? Kat mangala kayo nga ron iti baro ababaunan. Panag ko na, saan tayo nakasapulan ti babaunan? Amuyo matan kan anton ti mga sikaso iti bagbagiyo. Anya? Mami, nakitak niya antibiring iti silidyo iti kalman. Kat anya ita, anak ko. Panagkunak, paginteresan na dagiti alahas yo, mami. Anya, ananwan na kumadagiti alahas ko. Kat saan ba't amahilig iti kakasta? Tsakam mo, mami. Basta bantayan nyo ti kabsat yo. Ang mga no di yung mapupuutan kat itaray na amin ang kinabak nang yo. Sana kasta ti kapsat ko. Di na maaramid ti kasta. Di yun lang mo No kinabak nang ti pagsasaritaan at darag iti agbaliw ti ugali na. Anya? Nagsayan nga agpayso ti alahas. Tinasayan. Agpakabitak iti CCTV dito balay. Ngam ilimot ko. Awan ti pangibagbagak. Nas ka na maduktalak no asino ti pudno nga agtatakaw. Neng, adda ka magayam dito silid mo. Itay pasap-sapulan ka, karidad. Wan, busy tada kayat ko amaamuan manang. Kaya't mo amaamuan nga? Wan, kayat ko aduktalon no asino ti pudno at traitor dito balay. Adda ka di masapol mo manang. Ay kwa, saludsodak kumano anya ti mailuto a pangaldawan tayo. Nagpalingki ak itay. Adda karne nateng kanda dumapaay. Makaamu kalatan manang. Sa anak mo't anapili iti makan. Nalang arod, panawan ka pa'y dito eh. Kunak man no nakasaritam ni Mami Anton. Wan mo, imbagak apaginteresan ni antibiring dagiti alahas na. Apeng arod nga imay ti engineer dito balay. Desidido mo't ni Mami amang ipatakder iti balay para kan antibiring. Yabay na paimot dito balay ti ipatakder na. Mano ti budget da? Tsaka mo Tadayo dayan ko idag sarsarita da. Ngam, nakitak ti kwarta nga inyawat ni Mami. Ado day chay. Tsakla masigurado no mano. Inasitgam ko maida atap no nangag mo ti saritaan da. Amangan no makadlaw ni Mami no aramidag ti kasta. Ngam may salaang ti masigurado. Milyones ti budget ni Mami para iti dayta balay. Ay nagyaman naklaunay ading ko. Nalpas mutlaangan ti balay ko. Magustuam ka di ti disenyo kan kulay na manang. Magusto aklaunay Nagpintas. Idiubing tayo pa'y lang arapaap ko ti maadaan iti kasto a balay. Jak pulos ni namnama. Asi kagayam ti makaipaay kadag iti arapaap ko ading ko. Dito'y kan nga agnaad manang. Kumpletuan tayo laang ti gamit tapno saan ka marigatan. Ay na, agyaman akmanan Ag-enjoy kan ag-relax ka matan manang. House blessing ti balay ni Auntie Biring ita. Di ka kadimapan? Saanan? Nakitak mo ito na itabalay? Nagpintasan niya. Kompleto pa iti gamit na. Kinumpleto ni Mami ti gamit na iti balay na. Ay, dakkelan na ti gastos ni Mami iti dayta. Sana bale,
Tanong matay ni Antibering. Awanan ti daddu mga agnaed iti day ta abalay. Awan ba't anak na pangipatawidan na? Aywanan niya. Ay, saggay satan ton. Ano kaskasanaw? Kukwak ti balay ni Mami. Kukwam mo ti balay ni Antibering. Wana. Bakit dan nagpadbada? Di dan agbayak dito'y lubong. Awan ka di trabahom ita, Trina, anak ko. Awan, Mami. Day off ko ita. Ala, si kapay nga ti makamu dito'y balaya. Papanan nyo ay Mapanak di ayan ni Antibering. Siguradong ikan namanan iti kwarta day ta akabsag na. Oh, apayakas ta ti panangkitam kanya. Ay kwa, awan, Mami. Ala, mapan kayo latan iti papanan nyo. Ijayak matlaangan ang mga tao. Agluto kanto iti kanan nyo ken ni Anton. Kumusta ka matan, manang? Agin enjoy ka kadimot laang iti baro abalay mo. Wen sa anak unay amarigatan, taado mo ti ginatang mong appliances ko. No kasapulam ti kwarta, itex nak manang. Wano saan mapan ka di tabalay, tapno saanan ang masapul nga trabaho ka. Dakkel tinaitulong mo kanya kiti. Panawon matan tapno subadak amin a sakripisyong kanya. Ay, naga sa taklauna ita si ka tinagbalin akabsat ko karidad. Uray siyak mo't amanang. Naga sa takta tinulungan na kiti. Dakkel ti utang ko ana imbagan akam ken ka, manang Biring. Di matan sumbatan ni manang tiawag ko kankwana. Mami, apay akas laburido kayo. Ay, di mo't ngamin sumbatan ni Antibering tiawag ko kankwana. Okay laang mo't iti na minsan anapanak iti ayan na. Amangan no busy laang. Anya ko matipa ka kumikuman na. Katawan mo't trabaho na. Sa maysa, uray busy day chay. Sungbatan na latamot ti awag ko kankwana. Kat urayan nyo ti text na? Ay kadwaan nakmanta mapanta iti ayan na. Sa balit agparparik na kanya. Hello? Hapay ngay mawag ka manang Trina. Hello, Anton. Natayin na Antibering. Anya? Apay, anyat napasamakin ko na. Tsaka mo nasangputan mi mata nakasalungay na dito balay na. Ngam atapon ni Mami ana atake. Tasigod ka no gayam nga da sakit na iti puso. Anya? No kasta, awan nga ruten, ati ka inagaw ta iti sanikwa ni Mami. Ala, di ta pala pagsalitaan day ta. Tamangan no mangag ni Mami. O sige, bye. Bye, manang. Nasayahat mo. Awanan ti kabingay mi iti sanikwa ni Mami. Sipod pimusay na Antibering. Kimusim kayon, Mami. Jak impagarup ang mapasamak ti kastoy kan anti, anak ko. Saan tayo mat nga igam tibiyag tayo, Mami? Italaang ang ma-enjoy na tibiyag na ananampay. Ngamkas jay matan tinapasamak. Kat awan maramidan tayo, no di talang ti pagpatinggaan tibiyag na. Maan kayo, Kitty. Tapno saan kayo amabisinan? Jakon marik na tibisin ko, anak ko. Mangan kayo ure basit laeng. Narigatan. Ang mga day takit ti pakaalaan nyo iti sakit yo. Naimbag ko nam ata na tayo na ita abakag. Naku nampay, Anton. Awanan ti sagabal iti plano ta. Naibaga ka din ni Mami no asino ti mang tawid iti dakkalabalay na impatakder na para ka ni Antibering? Saan pa imot? Angam, ibagam kidikan kwa na ata si kanti mang tawid iti dayjay. Tano siya kay, mabuti nga na ijay. Abay, kabutang mo ti alalya? Ay, nusak, awan kabutang ko. Sayang da di abalay, sa pinagdakkel. Anyan, jak ninamnama ti kasjay amang ko kadagiti ampun ko. Didak nadlaw itay nga imbasidag kadakwada.
Bayat ti panagsarita da. Naragsak na gayam iti ipupusayan ti kapsat ko. Talaga sa bali ti ugali da kita. No iti kat nagululi makak. Uray tinakaw dati alahas ko. Ita, saanan? Kamali ti tao at tinulungak. Kamali ti tao at pinagtalak. Adamadlaw ko ka ni Mami, Manong Trina. Anya day tamadlaw mo. Adumot tantikan kanan na. Kat bayamano kas ti kayat na. Saan lang nga dita? Sa bali ti panangkit-kita na kadata. Ha? Kasano sa bali? Diyak man mo. Hanggang basta, sana ka komportable. Apay si ka, awan madlaw mo kinkwa na. Kwa? Di nakunay kasarsaritan no maipapaniti kwarta. Ngam, normal lang magsiguro day jay. Ang mga no saan pa ang naka-move on iti ipupusayan ti kabsat na. Agyamanak ta nakaumay ka, lovely. Pagsaritaan tati may papan iti idun arko akwarta iti may nga orphanage dito'y lugar tayo. Agraman ti daduma asani ko. Sigurado ka kaditi day ta desisyon mo, madam? Well, awan mo ti daduma apang ipatawidak. Agraman to'y balay ko kan ti balay ti kapsat ko. Numatayak, kayat ko amapan iti ima dagiti nasaya at ti panagpuspuso na. Amangan no adda maibaga dagiti ampon mo, madam. Diyak kayat ti agkamalimanan. Anyat kayat mo asawan, madam. Adda na duktalak may papan kadakwada. Kadya kayat amapasamak ti plano da. No kasta, isaganak nga rudan dagiti papeles a kasapulan, madam. Well, tulungan nakmutlang agsapul iti pangidunara kadagiti nabatbati asan ni kwakan kwarta. May mayaten no idunar ko, ngam ti ited ko kadagiti rupat kwarta. Dagiti ko madiserving at tao ti pilyaw. Diyak kayat nga agkamali akmanan iti matulungan. Dagitoyan ti papeles anasken a pirma ang madam. Kompleto ti beneficiary. Kaaduan ket orphanage. Ti daduma ket foundation. Agyaman naklaunay iti panangasikasom, lovely. Awan anyaman na, madam. Bayam, mangtedak to iti gungkunam. Saanan, madam? Pakaragsakak ti tumulong. Ikan kay ti gungkunam. Taamok anataktak ka. Butoyan dagita papeles tapno mapirma akon. Nasken ang makasarita ta ni Mami. Apay ka di, anyat na pasama. Idunar na ti kwarta kan daduma sa ni Kuana. Adda papele sa pinirmaan na itay awan ka. Anya? Ang mga pati to'y balay pag nanaadan takat idunar na. Ay, day tati jak mo. Di mo na siguro. Jak nang pinagsaritaan day tagnagan iti lovely. Ngam nang ko amin, Anton. Adda ka numat papel sa pinirmaan nyo, Mami. Di kay makapaglibak na nakitak day jay, Mami. What? Pinirmaak dagiti papeles dagiti sanikwakan kwarta nga idunar ko. Agraman to'y balay. Iti kasta, kat nakasaganan sakbay apumusaya. Anya? Kasano kami matan ngay nga anak yo? Da kami tirumbang apapanan dagiti asanikwa. Saan kayo a-deserving a matulungan? Amo kon tipudno nga ugali yo. Amok anaragsak kayo iti ipupusay ti kapsat ko. Tapno masuluyo ti kinabaknang ko. Naklaat kayo? Tati amoyo? Jak amo dagita plano yo? No kasta, awan may patawid yo kada kami? Oray 5 aduling. Awan ti maalayo. Napirma ak aminen a papeles. Pinagadal kayo mat. Usaran nyo kumadayta tapno agbaligi kayo itibiyag. Di kay agbalin nga abusado. Kunak no da kayo ti mangituloy iti narugyak. Kat da kayon tumot ti tumulong kadagiti agkasapulan. Ngam nagbidotak gayam. Iso apasensya kayon. Naupayak anaming pinsan kada kayo.
Nya. Mami. Pakawanan da kami kuma. Uwan, mami. Pakawanan da kami. Nung nakulaabat ti panunod mi. Ngam, pagbabawyan mi na dyan imbagbagami. Mapakawan kayo. Apay kit dinasaan. Ngamla dingita. Nalpasan ti amin. Kat pangaasiyo ta respetuan nyo kumati desisyon ko. Sana bale. Ta nakaadal kayon. Kat addan na pintas at trabaho yo. Umdas mat siguro ndayta anay tulong ko kada kayo.